ada sekitar 4.000 orang yang dievakuasi dari rumahnya di enam negara bagian di Malaysia yang sedang dilanda banjir besar yang diikuti hujan besar yang masih terjadi. <silence> banjir itu terjadi di Selangor, Kelantan, Terengganu, Pahang, Negeri Sembilan, dan Melaka membuat beberapa jalan tidak dapat dilalui. Bahkan dari beberapa laporan ada orang yang terdampar selama di dalam mobil mereka. Bencana ini juga mengacaukan operasi pelabuhan besar negara itu, Port Klang. Kawasan seperti Lembah Klang termasuk Kuala Lumpur juga diterpa banjir ini. Departemen Meteorologi Malaysia pada Sabtu pagi kemarin, 18 Desember 2021 mengeluarkan peringatan untuk hujan lebat yang terus-menerus terjadi di Selangor. Kuala Lumpur dan Pahang. Departemen juga memperingatkan hujan lebat terjadi di Perak, Kelantan, Putrajaya dan Negeri Sembilan yang akan berlangsung sampai hari ini. Ada 20 pusat bantuan yang telah dibuka di Kelang untuk menampung sekitar 2.600 pengungsi menurut Direktur Departemen Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Negara Bagian Norazam, Kasmis. Relawan juga telah dikerahkan untuk membantu korban banjir, kata Chief Minister Selangor Amiruddin Sari. Banjir besar ini membuat lusinan masyarakat petaling dan klang terjebak dalam mobilnya, saat air menggenangi jalan mereka menuju rumah. Di kota Praja, setia alam di sah alam, jalan utama yang menghubungkan Meru ke Bukit Raja telah terendam banjir selama 2-3 meter sejak Jumat kemarin. Akibatnya, warga yang pulang kerja hingga larut malam terdampar dan tidak bisa pulang hingga Sabtu siang. Tidak hanya itu, bencana banjir juga mengganggu operasi di pelabuhan terbesar di Malaysia. Pihak berwenang menyatakan, operasi di gudang dan depot peti kemas kosong juga terkena dampak banjir, terlebih akses jalan juga menjadi rusak. Lebih buruk lagi, banyak staf operasi pelabuhan dan logistik tidak dapat melapor untuk bekerja karena kesulitan dalam perjalanan, kata otoritas pelabuhan. Oleh karena itu, pergerakan peti kemas dan kargo dari dan ke pelabuhan diperkirakan akan sangat terpengaruh, dan pengiriman akan tertunda selama beberapa hari, jelasnya. Maka, mengatakan kapal akan tertunda karena cuaca buruk. Hal ini menyebabkan penumpukan kapal di pelabuhan luar dengan lebih banyak lagi dalam beberapa hari ke depan. Musik Namun, pihak berwenang mengatakan sedang bekerja sama dengan pelaku industri pelabuhan dan logistik untuk mengoptimalkan sumber daya yang tersedia, memastikan operasi tetap berjalan. Prioritas akan diberikan pada pengiriman barang penting, terutama makanan, pasokan medis, dan barang-barang berpendingin. Banjir di Malaysia biasa terjadi selama musim hujan tahunan antara Oktober dan Maret, terutama di pantai timur negara itu. Tapi hujan yang dimulai pada Jumat pagi dan berlanjut hingga Sabtu adalah yang paling buruk di negara bagian barat Selangor. Negara bagian ini adalah wilayah terkaya dan terpadat di Malaysia di sekitar ibu kota Kuala Lumpur. Agak kacau sekarang di Selangor. Di negara bagian lain persiapan bisa dilakukan lebih awal, namun di Selangor banjir terjadi tiba-tiba kata Ismail Sabri. Yang menambahkan bahwa hampir 4.000 orang di Selangor telah dievakuasi dari rumah mereka. Piat